Je amar juge juge je amar Changma jador je hi hoi dukkani ecche so bap belok amar je obosta amar dol guri elakke sei iyegun. Accha, iyot ecche amar Sedongnala Chakma adamot ecche eto bojor dhori ami iyot agi. Ecche amar Sedongnala adamanot ecche oto ecche iyot piyongan je tara ecche dhori, piyongan je mane ecche forest department-e tara bangi dilekki ama piyongan. Eto bojor dhori je ami agi. Ecche amar se loge ama ecche adamye poranye jidukkun nahi ecche agon, bekkune ei duot pori agon. Te se loge ekkini mor ecche adamye poranyer iri no pari, Sib Puranar sotte ecche tara loge loge muiyo ecche ei je ama hiyongan jokke, amar hiyongan jokke bangi dilak, ekkene ei hiyongan ei somosto ekkene amar hono ekkan thobar, Buddho murti thobar hono ekkan mane iye nei ecche. Ecche ei je senotte ecche ekkene ami edikke gurinei apatoto ami Buddho murtigun apatoto iyeni thopeye. Ecche ama Chakma jidu jidu agon ecche bekkune so ama dukke Chakmagunor ecche. Ei dukke Chakmagunotte hi gora jai, edekke guri, edekke guri ecche ei jaganot ami amar tholakke ecche sorkare. Iyot hono ekkan hono hissu facility nei, sorkare hissu no der ecche. Amare nahi bhat pani der, nahi sol der, nahi habor subor der, nahi pani habor der, nahi daru dormo der, nahi amare hissu, hissu der, hissu nei. Thoye gide iyot ekkan biret ekkan mujoman sare amare thoye gide murti. Ei iyot amar obab obhijog ecche, ecche pani subide nei, ecche amar hono hissu sujog subide iyot moto thebar moto hono ekkan jagayo noi iyen. Iyan aro thebar moto iyot iye or noi. Iyot apatoto mane amare ei iyot ekkene ami ei dukke manuchchune ami iyot ekkene mui olonge Udayananda Bhante, Udayananda Bhikkhu, mui ei mui tara loge loge mui agonge. Mui senotte tara dukke manuchchune sene se mui tarare iri nw pari sotte yo. Amar Buddho mondirbor obosta siye ekkena tumi rini so. Siyen olode amar ikko siyot mondir elo, Buddho mondir elo. Se Buddho mondirbo ikke JCB loi bangi didai, churmar guri didai hi hoi. Hi obosta je oye ama Buddho murtigun so tumi hiyani gurinei ami ei babotte guri oi ami thoi diye khola jagat. Te icche ama bhante boyo hi hoi hoto hosto gurinei uri hi hoi ei icche ama loge loge ama dugut puri puri roi jiyegoi. Thik moto hei no par siyong, thik moto no par gadi, thik moto hi hoi no par payona iye guri. Ei je obostat puri jiyegoi ami ei je amar Assamo Changmaun Assamot ei je Tedong Nala namor je ekkan Changma adam elo, se adamanor obostan tumi so. Ama Assamor moddhe ei je indi Lumdingor ei je hi hobo ei Tedong Nala Changma adamor obostan. Te ama Assamor moddhe Tedong Nala adam age, indi amar Susiranjan bosti age, tar pore Langsilet age, Dilangi age, Dilangi age, ei somosto iyenir moddhe olode amar ei je patturu turu bap bhei lok, ami olode ekko sadharon gurinei ekko hi hoi video guri ecche ami ekkena ser chesta guri, siyen olode amar dukko durdosani. Ami hiyani gurinei amar hi hoi jador bap bhei idu ami lugei dibongoi, siyen amattun obossoi dorkar age. Te ami ei amar jador, Changma jador je juge juge je durdosani iyeni ami hi hobo, ei iyeni lagot peyegir, iyenottun hiyani guri ami mukti pebong. Sei jinissan ami tumi poginei summa per ami olo jolo oye. Te icche ami je ei jagaganot icche amare amar hi hoi Tedong Nala Changma Bosti nange agede olode amar ekkan adam, siyan olode amar ei Lumding jelar bidire, Lumding district-o bidire olode ei Nohudi namor ekkan elaka doi siyen amar olode dirgodin icche 45 bojor dhurinei ama Changmagune hi oi siyot ei hede etton siyot icche ei jum guri hadon, bui guri hadon, bibinno hi hoi hatti gurinei guri dole dale suge hadon. Hintu se jagattun ami je, se jagattun ami icche amar je ei obosta obo, ami je ittun bej pebong, siyen ami honodin no babi. Bap bhei lok, tumi rini so amar je obostan oye, ei je icche tara icche ret porjonto icche sal silebatte bebosta gotton. Icche gurogun hakke jare muribak. Te senotte olode iyen ontoto tripal dinedi sile suloi ole tarattun icche tha puribo, iyenot soma puribo. Nole siyen bade hono uboi nei. Te senotte olode amar ei jador dukkani hi amare dabe diber agedi hoyede hi, hi hoi ami je sidu bui jubin gojje, sidu je ami dal lageye danani pagi icche, amar jumot olode ei muris rojiyon doi purinei gocche gome dale ami bekkun tuli nw pari, gocche iyo haibe rokto agon. Te amare hi hoi prosasonottun jene je huyo nudi, DC, ei ADC jene je amare huyo nudi, ami hi hoi, ami udi ele siyottun judi amare anile, ami hi hoi sei het kittiyeni ami tuli paribongoi ne nw paribongoi, iyeni ami amare pijor gurinei guri huyonde dole dale ami ani paribongoi, se het kittiyeni ami siyeni habi ani pari, dan bagile se danani habi ani paribongoi, tar pore gocchegun ami jari ani paribongoi, tar pore ei murichun ami dole dale tuli ani paribongoi. Ei je somosto amar het kittiyeni age, ami siyeni jedokkon porjonto ami dole dale tuli ani nw paribong, sedokkon porjonto tara amare sujokkan dibak. Ami jekken udi elong, amare jekken bole bole hi hoi tara idu amare anilak, tractor pade dilak, gari pade dilak, se iyeni bole bole tuli ani unoi. Te se iyeni dol dol hoda hoi hai, siyeni tara anine ani ikkunu obosta hi oye amar, ikkunu sidu ar somebatte no dedon. Forest department-e sidu somebatte no de ar amare adamot. Te ikkunu judi egure de olode se dan hettani amar sej guri di paron ettuni. Te anine ani bile amare bile te ei ye dibogi hi hoi idu ja ja lage bekkani dibogi. Ei je ei obosta guri thoye de ai, ei ye bhat hadonde madi juo ilet dara gurinei. Te ei anyen gurinei amare thoye de ai sorkare. Te ikkunu hi hobong ar bap bhei lok, ama Changmagunor olode ei dukkuani juge juge ei babotte gurinei thei jebogoi, ami iyen mone gurir. Te hudu gele ami ei dugottun mukto obong, ei pottan ami ni ikkunu togenei sum no per.